Chi'n barod am y gêm? Wel, y gêm rygbi wrth cwrs. Wi di cael y newis ar gyfer y tîm. Wi mor gyffroes. Ond yn gynta, mae'n rhaid i fi dwymo lan. Daliwch chi, bois! Mae yna siâp ryfedd ar y bêl 'ma, yn does e? I chi erioed wedi trio gosod un ar ei phen? O! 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 Oh. Mae hi fwy fel siâp wy na phêl arferol, yn dyw hi? Ond gallwch chi ddim chwarae rygbi gydag wy. A gallwch chi ddim gwneud crempog gyda phêl rygbi. Beth yw'r gân 'na? Gwedodd rhywun crocodeil. O, ie! Wi'n cofio nawr. Mae gen i stori wych am bêl rygbi a chrocodeil arbennig iawn. Hoffech chi ei chlywed? Iawn, wi'n caru adrodd stori. Mae Carys y cangarŵ'n tynnu'r bêl o'r sgarmes, yn ochrgamu, yn bownsio nerth ei thraed ac yn sgorio! Ydyn, mae'r dorf yn mynd yn wyllt yma yn y stadiwm rygbi. Hwrê! Yn sydyn reit, deffrodd Carys. O! Edrychodd o'i chwmpas. Doedd hi ddim yn agos at unrhyw gae rygbi. Roedd Carys yn byw yng nghanol Awstralia, ble mae'r tir yn felyn ac yn sych. Does dim gobaith dod o hyd i gae rygbi, heb sôn am siop i brynu pêl. Ochneidiodd Carys yn drist. O! Roedd cylch meithrin y cangarŵs wedi cau am y gwyliau. Beth oedd hi'n mynd i wneud drwy'r haf? Beth am i ti fynd am dro? cynigiodd Mam. Ti'n siŵr o gwrdd â rhywun i chwarae gyda nhw? O'r gore, meddai Carys. Ond oedd hi ddim yn obeithiol iawn. Bownsiodd Carys yn drist o le i le. Boing, boing, boing. Ble o'dd pawb? Yn sydyn reit, gwelodd neidr. O'r diwedd! Rhywun i chwarae gyda nhw. Chwifiodd ei llaw ond... O! Dychrynodd y neidr a llithro i ffwrdd yn syth. Hei! Oder yn ôl! Galwodd Carys. Ond doedd dim modd ei berswadio ac aros yn y llwy unwaith y neidr. Mae nadrodd yn gallu bod yn swil iawn, chi'n gwybod. Daliodd Carys ati i chwilio am ffrindiau. Mae Awstralia yn le mor fawr, meddyliodd. Mae'n rhaid bod rhywun o gwmpas i chwarae gyda fi. Tweet! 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 Aha! O'r diwedd! Helo, ffrindiau! Roedd Carys mor falch o weld yr adar. Rhoddodd fowns enfawr! Boing! Ond wrth iddi lanio, dychrynodd yr adar a hedfan i ffwrdd nerth ei hadenydd pluog. Hei! Dewch nôl! Galwodd Carys. Ond roedd yr adar bach wedi mynd. O, ochneidiodd Carys. Mae yna man i fi fynd adre. Does neb o gwmpas i chwarae â nhw heddi, meddai'n ddigalon. A dyna pryd welodd hi'r bêl! Y bêl rygbi hardda iddi weld erioed. Un gwyn, hirgrwn, esmwyth, perffaith. Yn sydyn reit, crac! Doedd hollt yn y bêl. O na! meddai Carys. Dwi 'di thorri hi! O, wnes i ddim trio. Aeth y perchennog yn wyllt. Rhoddodd y bêl i lawr, troi ar ei sawdl, a bownsio o'na'n gyflym cyn i unrhyw un ei gweld. Boing, boing, boing! Stopiodd yn stond. Dyw e ddim yn iawn i fi redeg i ffwrdd, meddai. Rhaid i fi nôl y bêl, dod o hyd i'w pherchennog ac ymddiheurio. Boing, boing, boing! Bownsiodd Carys nôl at y bêl. Ond doedd hi ddim yna. Roedd rhaid bod hi wedi rowlio i ffwrdd, meddyliodd Carys. Edrychodd ei chwmpas, a sylwodd ar lwybr bach yn troelli drwy'r anialwch sych. Falle bod y bêl wedi rowlio ar hyd y llwybr. Penderfynodd Carys ddilyn y llwybr, a chyn bo hir, daeth at afon las hyfryd gyda choed gwyrdd ar ei glannau. Am le braf! A dyna lle roedd y bêl hefyd, hen rowlio'n araf tuag at nyth fawr. Rhwbiodd Carys ei llyged yn syn. Roedd y nyth yn llawn peli rygbi, i gyd wedi hollti yn hanner. Mae'n siŵr bod rhywun wedi rhoi clamp o gic i'r peli, meddyliodd Carys. Edrychodd yn agosach ar y nyth. Falle mai hen beli rygbi oedden nhw. Ond os felly, beth oedd y bêl berffaith yn gwneud yn eu plith? Yn sydyn reit! Crac! Holltodd y bêl berffaith, a ddaeth crocodeil bach allan. Nid pêl rygbi oedd y peth hirgrwn, llyfn, perffaith wedi'r cwbl, ond wy! Wy crocodeil! Cyn i Carys gael cyfle i ddweud helo, roedd y crocodeil bach wedi gwibio at yr afon a llithro mewn i'r dŵr gyda splash! Dere nôl! galwodd Carys. O, plîs, dere nôl! A mwya sydyn, cododd y crocodeil bach ei ben allan o'r dŵr. Ond yna, cododd ben bach arall, ac un arall, ac un arall, ac un arall eto! Arhoswch yn llonydd i fi gael eich cyfri chi, meddai'n llawn cyffro. Dechreuodd Carys gyfri. Un, dau, tri, um, o na, o dwi wedi cyfri ti'n barod. Um, un, dau, tri... Ond cyn iddi gael cyfle i orffen cyfri, plymiodd y crocodeilod nôl o dan y dŵr gyda splash enfawr. Ac i ffwrdd â hi adre i ddweud yr hanes cyffroes wrth ei mam. Boing, boing, boing. Faint o grocodeilod ydych chi'n meddwl oedd yn yr afon? Falle, wir. Beth am weld os ych chi wedi dyfalu'n iawn? Mae'r ateb yn y gan. Am gynffon hir, Cadi. Wyt ti'n wlyb, Cai? Ond mae crocodeilod yn hoffi bod yn wlyb, tydyn? Crocodeil. Pum crocodeil yn nofio yn yr afon. Pump crocodeil yn nofio yn yr afon. Nofiodd un o dan y dŵr. Dim ond pedwar sydd ar ôl. Crocodeil. Pedwar crocodeil yn nofio yn yr afon. Pedwar crocodeil yn nofio yn yr afon. Nofiodd un o dan y dŵr. Dim ond tri sydd ar ôl. Crocodeil. Tri chrocodeil yn nofio yn yr afon. Tri chrocodeil yn nofio yn yr afon. Nofiodd un o dan y dŵr. Dim ond dau sydd ar ôl. Crocodeil. Dau crocodeil yn nofio yn yr afon. Dau crocodeil yn nofio yn yr afon. Nofiodd un o dan y dŵr. Dim ond un sydd ar ôl. Crocodeil. Un crocodeil yn nofio yn yr afon. Un crocodeil yn nofio yn yr afon. Nofiodd un o dan y dŵr. Does dim crocodeil ar ôl. Gyfroch chi'n gywir? Wnaethoch chi gyfri pump crocodeil? Chi'n iawn. O, wi'n caru canu, a wi'n caru adrodd stori. Tan tro nesa. Wela chi 'to! Drychwch be ges i bore 'ma. Amlen! O! Sgwn i be sy ynddi? Wi'n credu mai gwahoddiad yw e. Gwahoddiad i barti, falle. Mae hynny'n fy atgoffa i am stori. Stori am griw o ffrindiau gafodd wahoddiad arbennig iawn. Hoffech chi ei chlywed hi? O, o'r gore. O, dwi'n caru gweud stori. Roedd Mali Malwen yn cysgu'n braf. Roedd Mali'n joio cwsg bach yn ystod y dydd. Deffrodd yn araf, agor ei llyged, a chael sioc o weld rhywbeth lliwgar hyfryd o'i blaen. Cerdyn? I mi? Ac i ffwrdd â hi, yn araf tu hwnt, i weld beth oedd wedi ysgrifennu yn y cerdyn. Ond, o, glaniodd diferyn o law arni, ac un arall, a chyn pen dim, dechreuodd hi fwrw glaw yn sobor iawn. Symudodd Mali mor gyflym y gallai at y cerdyn. Oedd ddim yn gyflym iawn. Ac erbyn iddi gyrraedd, roedd y cerdyn yn wlyb sopen. Roedd yr inc wedi rhedeg. Doedd Mali ddim yn gallu gwneud pen na chragen o'r neges. Ond roedd un darn yn glir. Gwahoddiad. Ond gwahoddiad i beth? Penderfynodd Mali fynd i weld ei ffrindiau. Falle fyddai ganddyn nhw syniad am ddirgelwch y gwahoddiad. Ac i ffwrdd â hi yn araf, araf bach. Roedd Llwyd y Llygoden wrth ei fodd. Roedd ganddo ddarn o gaws mawr blasus o gegin Misus Wishy Washy, ac roedd yn edrych ymlaen i'w fwyta. O, gwylia ble ti'n mynd, Llwyd! Wah! Gwaeddodd Llwyd wrth iddo syrthio dros y pwll a rhywbeth oedd yn edrych yn debyg iawn i'r gwahoddiad gafodd Mali. Cododd Llwyd y cerdyn o'r pwll o ddŵr. Roedd e'n wlyb sopen. Craffodd ar y llythyr i'w ddarllen. Gallai weld un gair yn unig. R-O-C-E-D. Roced. Huh. Ond beth yw ystyr hynny? Meddyliodd Llwyd wrth sglaffio'r caws. Roedd caws yn helpu iddo feddwl. Ar yr un pryd, roedd pigog y draenog yn chwarae'n braf mewn tomen o flodau pert. O, ti'n edrych yn bert, pigog. Hei, mae 'na gerdyn yn sownd i dy bigau di. Tynna fe i ni gael ei ddarllen. Dechreuodd pigog ysgwyd ei hun, ond arosodd y cerdyn yn sownd. Yna neidiodd lan a lawr, ond dal i aros yn sownd wnaeth y cerdyn. Yn sydyn, cododd y gwynt, a chwythodd y cerdyn o bigau Pigog. Ar ei ôl e, Pigog! Neidiodd Pigog ar y cerdyn i'w stopio rhag chwythu bant. Tynnodd ei droed oddi ar y cerdyn i'w ddarllen ond... Ond o diar, roedd olion traed dros y cerdyn, a doedd e ddim yn gallu ei ddarllen. Craffodd yn ofalus ar y cerdyn. Yr unig beth allai ddarllen oedd y rhif pedwar. Ond beth oedd ystyr hynny? Hmm. Eiliadau'n ddiweddarach, cyrhaeddodd Mali a Llwyd gyda'u cerdiau nhw. Roedd pob un yn edrych yr union yr un peth. Edrychodd y ffrindiau ar y cerdiau. Oedd, roedden nhw'n debyg, ond yn annhebyg ar yr un pryd. Roedd y glaw, y mwd ac olion traed pigog wedi cuddio rhai o'r geiriau. Falle, ar un adeg, fod pob cerdyn yn dweud yr un peth, gwichiodd Llwyd. Gwahoddiad, roced a phedwar. Ond beth oedd ystyr hynny? Hmm. Roedd y tri yn dechrau meddwl na fydden nhw fyth yn darganfod beth oedd ar y cerdyn, pan glywon nhw sŵn rhyfedd iawn uwch eu pennau. Yn yr awyr, yn hedfan tuag atyn nhw, roedd roced fawr. Waw! meddai'r tri. Roedd y roced yn hedfan tuag at y tŷ. Rhedodd Llwyd mewn cyn gynted ag y gallai gyda pigog yn dynn ar ei sodle. Rhedon nhw i fyny'r grisiau, ond wrth gyrraedd y top, glaniodd y roced gyda sŵn rhuo mawr. Cafodd Pigog ofn dirchrynllyd a rholiodd i mewn i belen. Yn ei frys, sefodd Llwyd ar ben Pigog a gweiddi mewn poen, O, aw! Cwympodd y ddau ohonyn nhw lawr y grisiau, y bwmp, y bwmp, y bwmp. Heibio Mali oedd yn araf, araf ymlwybro tuag at ddrws y tŷ. Sgwn i pwy gyrhaeddodd y roced yn gyntaf. Mae'r ateb yn y gân. Un, dau, tri, dyma hi! Helo, falwoden fach. Hickory dickory dock, malwoden lan y cloc. Mae'n taro un, aeth lawr yn flin. Hickory dickory dock. Wps! Wyt ti'n iawn, Draenog bach? O, oh, da iawn. Hickory dickory dock, aeth Draenog lan y cloc. Mae'n taro dau. Aeth lawr yn gloi. Hickory dickory dock. Helo, lygoden fach. Hickory dickory dock, llygoden lan y cloc. Mae'n taro tri. I lawr â hi. Hickory dickory dock. O, helo Llwyd. Mae'r cerdyn yn edrych yn union fel eich gwahoddiad chi. Wel, sdim glaw, mwd nac olion traed wedi sbwylio hon. Felly beth am i ni weld beth mae'n dweud? Hefe? Gwahoddiad i fynd am drip mewn roced am bedwar o'r gloch. Oh, wel nawr wi'n deall pan nad oedd Llwyd, Pigog a Malu'n gallu hedfan yn y roced yn y gân. Roedden nhw wedi cyrraedd yn rhy gynnar! O, tan tro nesaf, ffrindiau, hwyl fawr! Oh, ond dyw hi'n ddiwrnod braf. Diwrnod braf am stori. Glywsoch chi hwnna? O, oh, Llywelyn, ti sy 'na! Oh, ti'n dod mas i weud helo? Na? Oh, mae Llywelyn y llygoden yn y bag, ond mae'n rhy swil i ddod mas. Beth? Stori? Oh, iawn. Mae Llywelyn wrth ei fodd yn gwrando ar straeon, a heddi mae eisiau clywed stori amdano fe. Hoffech chi ei chlywed hi hefyd? Wi'n caru adrodd stori. Roedd Llywelyn yn eistedd ar y bêls gwair wedi diflasu'n lan. Doedd e ddim yn gwybod beth i wneud â'i hunan. Yr eiliad nesa, Llywelyn! O, Llywelyn! O, llyncu llygoden oedd yna, yn gyffro i gyd. Roedd hi wedi cael ffôn newydd sbon, ac ar dân eisiau dangos e iddo fe. Mae'n gallu tynnu lluniau a phopeth, medde hi. Wyt ti am i fi dynnu dy lun di? Dim diolch, medde Llywelyn yn ddigalon. Sdim byd arbennig amdana i. Doedd Lleucu ddim yn hoffi gweld ei ffrind yn edrych mor drist. Mae gen i syniad gwych! medde. Pam na ddoi di gyda fi i dynnu lluniau o'n ffrindiau ni gyda'r ffôn newydd? Ac i ffwrdd â'r ddau i'r jwngl i chwilio am Tanwen y teigr. Ond wedi cyrraedd y jwngl, Doedd dim golwg o Tanwen yn unman. Tanwen! O, Tanwen! galwodd Lleucu, yr eiliad nesa. Neidiodd Tanwen o'r dail gan rio, a neidiodd Llywelyn druan mas o'i groen. Haia, Tanwen! Ga i dynnu dy lun di? holodd Lleucu. Roedd Tanwen yn dwlu cael tynnu llun, ac yn hapus i wneud pob math o stumiau, gan gynnwys edrych yn ffyrnig. Ond doedd Lleucu ddim eisiau i Tanwen edrych yn ffyrnig heddi. O, Gwenna! meddai hi, a chofia ddangos dy gynffon smart streipiog di. Cododd Tanwen ei chynffon i'r awyr, a gwenu gan ddangos rhes o ddannedd miniog. Ar ôl cerdded am sbel, roedd Llywelyn wedi blino, felly cymrodd saib bach ar lwyn melyn meddal. Neidiodd Llywelyn mas o'i groen, nid llwyn oedd e, ond llew y llew! Dyna fwng hardd sydd gen ti, Llew. Ga i dynnu dy lun? holodd Lleucu. Roedd Llew hefyd yn dwlu cael tynnu ei lun, felly doedd dim angen gofyn ddwywaith. Cododd ei grafangau a rhuodd. Ond doedd Lleucu ddim eisiau i Llew i edrych yn ffyrnig heddi. O, Gwenna! medde hi. A chofia ddangos dy fwng melyn hyfryd di. Gwenodd Llew gan ysgwyd ei fwng yn falch. Ac i ffwrdd â Lleucu a Llywelyn i dynnu mwy o luniau. Roedd y lôn gefn yn dawel iawn, dim siw na miw o neb na dim. Yn sydyn, daeth sŵn uchel o gyfeiriad y biniau. Neidiodd Caleb y gath mas fel mellten, a neidiodd Llywelyn mas o'i groen unwaith eto. Haia Caleb! Ga i dynnu dy lun? holodd Lleucu. Miawn! atebodd Caleb yn ddigon hapus. Roedd Caleb wrth ei fodd yn gwneud wynebau gwirion pan oedd e'n tynnu ei lun. Ond doedd Lleucu ddim eisiau i Caleb edrych yn wirion heddi. O, cwena! meddai, a chofia ddangos dy bawennau llyfn a dy dafod pinc perti. Gwenodd Caleb, gan godi bawen bach i ddweud helo. Ac i ffwrdd â Lleucu a Llywelyn i dynnu mwy o luniau. Ond roedd y fferm yn dawel, a dim golwg o unrhyw ffrindiau eraill. Ww, does neb arall i dynnu llun ohono, medde Llywelyn. O, oes, medde Lleucu gan wenu. Edrychodd Llywelyn o'i gwmpas eto. Na, oedd e'n gwbl bendant nad oedd neb arall yna. Wel, oes siŵr, chwarddodd Lleucu. Ti! Ond oedd Llywelyn ddim eisiau tynnu ei lun. Does dim byd arbennig amdana i, meddai. Mae gan Tanwen streipiau smart, ac mae gan Llew fwng hyfryd, ac mae gan Caleb awennau llyfn a thafod pinc pert. Ond mae gen ti gynffon hir gosgeiddig, medde Lleucu. Wel, bydde'n well gen i gael cynffon streipiog a, a mwng hyfryd a, a thafod bach pinc, medde Llywelyn yn drist. Meddyliodd Lleucu am eiliad. Yna gwenodd. Wyt ti'n siŵr? Ac aeth ati'n brysur ar ei ffôn. Edrycha! Roedd Lleucu wedi creu llun newydd sbon o Llywelyn, gyda chynffon streipiog, mwng meddal, pawennau llyfn a thafod bach pinc. Pan welodd Llywelyn y llun, dechreuodd chwerthin a chwerthin a chwerthin. O! O, na beth oedd creadur rhyfedd ar olwg. Beth nawn ni alw fe? holodd Lleucu. O, wi'n gwybod! Llew Goden! Chwarddodd Lleucu mor galed, fe gwmpodd ei ffôn yn syth mewn i dwll dwfn yn y ddaear. O, na! Yr eiliad hwnnw, cyrhaeddodd ei ffrindiau i weld ei lluniau. O, paid â phoeni, medde Caleb. Mi ga'r ffôn yn ôl i ti. Ond roedd pawen Caleb rhy fawr. Rhowch eiliad, mae fy nghynffon i'n siŵr o gyrraedd. Ond roedd cynffon Tanwen yn rhy llydan. Nesa, triodd Llew roi y grafangau yn y twll. Ond oedden nhw ddim yn ddigon hir i gyrraedd y ffôn. O, diar! Roedd pawb wedi ceisio eu gorau glas i gael gafael ar y ffôn. Pawb ond Llywelyn. Edrychodd Llywelyn yn betrusgar i mewn i'r twll. Doedd e ddim yn siŵr alle fe helpu pan oedd pawb arall wedi methu. Ond roedd Lleucu yn edrych mor drist. Penderfynodd roi tro arni. Estynnodd ei gynffon tenau mewn i'r twll, i lawr ac i lawr, nes cyrraedd y ffôn. Cyrliodd Llywelyn ei gynffon o gwmpas y ffôn a'i dynnu allan araf bach i'r wyneb. Ac roedd rhaid i Llywelyn gyfadde fod ganddo gynffon arbennig iawn. Nawr ga i dynnu dy lun di? holodd Lleucu. Wrth gwrs, gwenodd Llywelyn, a chododd ei gynffon yn falch i'r awyr. Roedd yr anifeiliaid wrth eu boddau gyda'i lluniau, ac i ffwrdd â nhw i ddweud wrth eu ffrindiau i gyd. Ond sawl ffrind sgwn i? Mae'r ateb yn y gân. Un a dwy a thair o lygod, pedair a phump a chwech o lygod, saith ac wyth a naw o lygod, deg o lygod llwyd. O, cynffon hardd, Llywelyn! Clustia del, Lleucu! Dawnsio gwych, bawb! Ho, ho! Un a dau a thri o deigrod, pedwar a phump a chwech o deigrod, saith ac wyth a naw o deigrod, deg o deigrod gwyllt. Streipiau hardd, Tegid. Dannedd glân, Tanwen. Dawnsio gwych, bawb! Un a dau a thri o lewod, pedwar a phump a chwech o lewod, saith ac wyth a naw o lewod, deg o lewod dewr. Mwng hyfryd llew. Gwynedd hir, Llywela. Dawnsio gwych, bawb! Un a dwy a thair o gathod, pedair a phump a chwech o gathod, saith ac wyth a naw o gathod, deg o gathod bach. O, pa wenau bach, Catrin? Tafod pinc, Kai! Dawnsio gwych, bawb! O, am gân wych. Gwych, gwych! Wi'n caru canu, a wi'n caru dweud stori. Wela chi 'to! Wnewch chi fyth ddyfalu be wedi bod yn neud. Ie, nofio. Shwt ar y ddaear o'ch chi'n gwybod 'na? O, wrth gwrs! Wi dal yn gwisgo fy adenydd nofio. A ma' ngwallt i dal yn wlyb. Wi wrth fy modd yn nofio. Ydych chi? Nofio ar y mol. Nofio ar fy nghefn, nofio fel broga! Llyffantod llachar! Wi newydd gofio am stori wych am dri ffrind oedd yn byw mewn pwll dŵr. Allwch chi ddyfalu pa fath o anifeiliaid oedden nhw? Dyma chi dri chlyw. Roedden nhw'n wyrdd, ac wrth eu bodde'n neidio o gwmpas y lle, ac yn gwneud sŵn tebyg i hwn. Crawg! Ie, 'na chi, frogaod! Ych chi'n gallu gwneud sŵn fel broga fel fi? Dewch! Crawg! Crawg! Nawr te, 'na ddigon o siarad dwli gen i. Beth am glywed y stori? Wi'n caru adrodd stori. Tri ffrind sydd yn ein stori ni heddi. Tri broga o'r enw Betsan, Bob a Beca. O'n nhw'n neud popeth gyda'i gilydd. Chwarae ar lan y pwll, rhedeg o gwmpas y pwll, a neidio o ddeilen lili i ddeilen lili. Wel, a gweud y gwir, doedden nhw ddim yn neud popeth gyda'i gilydd chwaith. Chi'n gweld, roedd gan Beca gyfrinach. Er bod hi wrth ei bodd yn sblasio a chwarae ym mhen bas y pwll gyda'i ffrindiau, doedd hi ddim yn gallu nofio. Wir i chi! Broga yn methu nofio! Bob tro roedd Betsan a Bob yn gofyn iddi os oedd hi eisiau mynd i nofio, roedd Beca yn gwneud esgusodion i aros ar y lan neu orffwyso ar ddeilen Lili, gan ddweud pethau fel, O, dwi wedi blino braidd heddiw. O, ewch chi, dof i tro nesa. Roedd Beca ar dân eisiau gallu nofio, cofiwch. Ond oedd hi'n teimlo braidd yn wirion i gyfadde hynny wrth ei ffrindiau ffyddlon. Pwy glywodd am frogan methu nofio? Byddai Beca'n gwneud pob math o esgusodion i osgoi peidio gorfod mynd i nofio. Weithiau, byddai'n mynd draw at ei ffrind Cara Kangaroo i ddawnsio am oriau. Er, roedd hi wrth ei bodd yn gwneud hynny. Dro arall, byddai'n mynd am bicnic ar y bryn gyda Gareth Gafr. Roedd y ddau wrth eu bodde'n bwyta danteithion o bob math. Roedd hynny'n llawer o hwyl hefyd. Oedd. Roedd Beca ni'n dda am osgoi mynd i nofio. Ac roedd hi'n meddwl bod dim cliw gan Bob a Betsan am ei chyfrinach fach. Ond chi'n gwybod beth? Oedd hi'n anghywir. Roedd Bob a Betsan yn gwybod yn iawn bod hi ddim yn gallu nofio, ac o'n nhw eisiau ei helpu hi. Felly pan gyrhaeddodd Beca adre, ar ôl bod yn dawnsio gyda Cara Kangaroo un diwrnod braf, penderfynodd Bob a Betsan gael gair bach gyda hi. Eisteddai'r tri ffrind ar ddau lili mawr gwyrdd yn sgwrsio'n hapus. Ar ôl ychydig, meddai Bob yn garedig. Beca, mae Betsan a finna wedi bod yn siarad a, a 'sa ni'n licio dy helpu di. Fy helpu i? gofynnodd Beca mewn penbleth. I wneud be? Wel, i nofio, atebodd Betsan. O na, maen nhw'n gwybod fy nghyfrinach, meddyliodd Beca. Nawr, byddech chi a fi'n cochi at ein clustiau. Ond mynd yn wyrdd at ei chlustiau wnaeth Beca. Meddyliodd am y syniad am ychydig. Ond roedd gormod o ofn arni fentro i'r dŵr. E, e, diolch yn fawr am y cynnig, meddai. Ond dwi'n ddigon hapus yn eich gwylio chi nofio o gwmpas y pwll. Yn sydyn, beth welodd Beca yng nghanol y pwll ond pryfyn mawr tew blasus. Roedd hi'n teimlo'n llwglyd iawn ar ôl bod yn dawnsio drwy'r prynhawn. Felly estynnodd ei thafod mas i'w ddal. Ond wrth iddi drio ei ddal, syrthiodd i'r dŵr gyda splash enfawr. Roedd hi'n wlyb o'i phen i'w thraed. O, diar! Beth oedd Beca'n mynd i wneud nawr? Wyt ti iawn, Beca? Galwodd Bob yn bryderus, yn poeni bod ei ffrind wedi dychryn wrth syrthio i mewn i'r pwll. Ond er mawr syndod, roedd Beca yn chwerthin yn braf. Dwi'n iawn, diolch, galwodd yn llon. Rhaid neidio mewn i'r dŵr yn hwyl, er mai damwain oedd hi. Dechreuodd Bob a Betsan chwerthin hefyd. Y cam cyntaf yw'r un anoddaf wrth drio rhywbeth newydd. Wel, gan dy fod i yn y dŵr rwan, waeth i ti gael gwers nofio, awgrymodd Bob. Oedodd Beca am eiliad, cyn defnyddio'i dewrder i gyd i gytuno. Yn gynta, dysgodd Beca sut i arnofio ar ei chefn yn llonydd ar y dŵr ac anadlu mewn a mas yn ofalus. Yna, dysgodd sut i symud ei choesau trwy'r dŵr yn llyfn mewn siâp triongl. Mas, lawr ac yn ôl. Mas, lawr a nôl. Ymhen dim o dro, roedd Beca wedi hen anghofio am ei hofnau. Roedd hi'n cael cymaint o hwyl yn ymarfer nofio gyda'i ffrindiau. Wel am sbort, meddyliodd Beca. Trueni na nath hi ddysgu nofio blynydde nôl. Doedd dim angen iddi fod wedi teimlo'n wirion, na bod ofn gofyn am help. Ymhen hir a hwyr, pwy alwodd heibio ond Gareth Gafr? Hoffet ti ddod am bicnic? gofynnodd i Beca. Edrychodd Betsan a Bob ar ei gilydd. Roedden nhw'n siŵr y byddai'r Beca wedi cael hen ddigon ar nofio erbyn hyn. O, diolch o galon am y cynnig, Gareth, atebodd Beca gyda gwên. Ond dwi'n brysur yn nofio 'da'n ffrindiau. Ga i ddod am bicnic fory yn lle? Roedd Gareth yn deall yn iawn ac yn ddigon hapus i fwyta'r bwyd picnic i gyd ei hun. Wel, roedd Bob a Betsan wedi cael tipyn o sioc. Beca yn dewis aros yn y pwll i nofio yn lle mynd am bicnic. A dyna ble buodd y tri yn neidio a sblasio ac yn nofio'n hapus braf drwy'r prynhawn. Oh, wi mor falch bod Beca wedi dysgu sut i nofio. I chi? Tro nesa ma ofn gwneud rhywbeth newydd arnai, wi'n mynd i feddwl am ba mor ddewr oedd Beca. Hei, dewch i ni glywed cân am y tri broga nawr, ie? A'i gweld nhw'n plymio'n swnllyd i mewn i'r pwll. Tri brog a boliog braf ar foncyff ar bnawn o haf yn llenwi ei boliau. Yum, yum, yum. Plymiodd un mewn i'r dŵr a splash enfawr do'n siŵr. Dim ond dau frog a sydd ar ôl. Grawc, grawc! Dau frog a boliog braf ar foncyff ar bnawn o haf yn llenwi ei boliau. Yum, yum, yum. Plymiodd un mewn i'r dŵr a splash enfawr do'n siŵr. Dim ond un brog a sydd ar ôl. Crawc, crawc! Un brog a boliog braf ar foncyff ar bnawn o haf yn llenwi ei fola. Yum, yum, yum. Plymiodd i mewn i'r dŵr a splash enfawr do'n siŵr. Does dim un brog a nawr ar ôl. Crawc, crawc! Tri brog a boliog braf mewn pwll bach ar bnawn o haf yn cicio eu coesau. Splish, splash, splosh! Yn nofio yn hapus braf mewn pwll bach ar bnawn o haf. Mae'r tri ffrind bach boliog wrth eu bodd. Grawc, crawc! Derererererere, crawc, crawc. Wnaethoch chi grawcion fel broga? O, wi'n caru canu, a wi'n caru cael stori. Chi fyd? Wela chi cyn bo hir te. Aha! Brwsio'n caws. O! Ffwr llwyd. O! Helo! Dwi'n brysur yn chwarae detective heddiw. Mae 'na sŵn rhyfedd yn dod o rywle. Chi'n ei glywed e? Na fe 'to! Ti sy'n e, Llwyd? O, o'n i'n gwybod! Dilynais i'r holl gliwiau. Y caws, y ffwr llwyd a'r gwichian. A nes i ddatrys dirgelwch y sŵn. Beth? Os gen i stori am ddatrys dirgelwch? Wrth gwrs! Hoffech chi ei chlywed hi hefyd? O! Dwi'n caru adrodd stori. Shh! Mae fe'n dod nawr! Un, dau, tri, bŵm! Waa! Cwac! Cwac, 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 cwac. O, Deio, ges ti gymaint o fraw! Chwarddodd Mali hwyaden. O'n i'n meddwl bod ti'n mynd i lewygu, ychwanegodd Teleri. Oedd dy blid i'n sticio lan fel pinne, meddai Bess a Blod. O, diar. Roedd chwiorydd Deio wrth ei bodd yn chwarae triciau arno fe. Ond doedd dim ots gan Deio. Roedd e'n hapus a'i ben mewn llyfr o fore gwyn tan nos. Roedd Deio'n darllen popeth. Llyfrau am anifeiliaid, llyfrau am deithio, llyfrau am adeiladu hyd yn oed. Roedd Mam yn poeni braidd am Deio. O, pam na ei di allan i'r awyr iach, cariad? Mae'n ddiwrnod braf ac mae llwythi o bryfed blasus ger y pwll. Ti'n llyged y le, Llwyd. Mae hwyed wrth ei bodde'n bwyta pryfed tew. Ond na, tra roedd Teleri a Mali a Bess a Blod yn sglaffio pryfed ac yn bincio ger y pwll, roedd Deio ar y ffôn 'da'r llyfrgell yn archebu llyfr arall. Hy! meddai'r merched, mae hela pryfaid yn llawer mwy o sbort na darllen llyfrau. Ti'n iawn, Llwyd. Mae darllen yn hwyl hefyd, on'd yw e? Wel, un bore, daeth gweiddi mawr o gyfeiriad y pwll. Help! Ffoniwch yr heddlu! Mae rhywun wedi dwyn y pwll! Gweud y gwir, roedd y pwll dal yna. Ond doedd dim diferyn o ddŵr yno fe. Roedd y dŵr i gyd wedi mynd. Hym! Diddorol! Meddai Deio. Mae'r pwll mor sych ag anialwch y Sahara. Diddorol! Meddai'r merched. Mae'n drychineb! Roedd Deio eisiau helpu chwiorydd. Na fi edrych yn fy llyfrau i, meddai'n garedig. Falle bydd ateb mewn fyna. He! meddai'r merched. Dyw llyfrau ddim yn mynd i ddod â'r dŵr nôl i'r pwll. Ond roedd Deio'n benderfynol bod ateb i bopeth i'w gael mewn llyfrau. Cyn pen dim, roedd e wedi dod o hyd i lun o argae. Rhywbeth sy'n cael ei osod ar draws afon neu bwll i stopio'r dŵr rhag symud o un lle i'r llall yw argae. Os oedd argae ar draws y nant, Yna, bydde'r dŵr yn methu llifo i mewn i'r pwll. Oedd rhywun wedi adeiladu argae? O, bydd rhaid i fi chwilio am gliwiau, meddai Deio. Mae pob ditectif da yn dilyn cliwiau. Hmm. Aeth Deio ati'n syth. Yn gyntaf, gwelodd frigau wedi torri. Yna, ffwrdd llwyd. Ac yna, olion traed pitw. Hmm, diddorol, meddai Deio. Mae'n rhaid bod gan y brigau a'r ffwr, a'r olion traed, rhywbeth i wneud â'r dŵr yn diflannu. Dilynodd Deio'r olion traed nes dod o hyd i argae. Mi roedd 'na argae ar draws y nant. Ond pwy oedd wedi ei adeiladu fe? Ahem! Fi! Gwichiodd llais bach. Na, nid llwyd wnaeth, ond llygoden fach swil arall. Jac! Waw! Roedd Deio'n llawn edmygedd. Roedd Jac wedi wneud jobyn da iawn. Ar ôl dweud helo a chanmol yr argae, eglurodd Deio wrth Jac nad oedd unrhyw ddŵr yn y pwll. Roedd yr argae wedi stopio'r dŵr ei gyrraedd. O, o dwi mor flin, atebodd. O, o'n i'n darllen llyfr am, am sut i adeiladu argae, ac o'n i eisiau rhoi tro arni. O, dwi wedi darllen y llyfr yna hefyd, meddai Deio. Roedd e wrth ei fodd ei fod e wedi dod o hyd i rywun a oedd yn hoffi darllen gymaint â fe. Hoffet ti adeiladu wal tro nesaf? O, cŵl! Meddai Jack. Ond yn gynta, aethon nhw ati i ddymchwel yr argae, er mwyn i'r dŵr lifo mewn i'r pwll unwaith eto. Hwrê! Sgwn i os aeth Deio i mewn i'r pwll gyda'i bedair chwaer. Mae'r ateb yn y gân. 1, 2, 3, dyma hi. O, edrychwch! Mae yna bum hwyaden fach yn mynd am dro. Helo, hwyaid! Pum hwyaden aeth i'r llyn, traed bach du a phlu bach gwyn. Gweiddodd mam yn ddigon crac. Pedair sydd ar ôl, cwac, cwac, cwac. 1, 2, 3, 4. Pedair hwyaden aeth i'r llyn, traed bach du a phlu bach gwyn. Gweiddodd mam yn ddigon crac. Tair sydd ar ôl, cwac, cwac, cwac. 1, 2, 3. Tair hwyaden aeth i'r llyn, traed bach du a phlu bach gwyn. Gweiddodd mam yn ddigon crac. Dwy sydd ar ôl, cwac, cwac, cwac. 1, 2. Dwy hwyaden aeth i'r llyn, traed bach du a phlu bach gwyn. Gweiddodd mam yn ddigon crac. Un sydd ar ôl, cwac, cwac, cwac. 1. Un hwyaden aeth i'r llyn, traed bach du a phlu bach gwyn. Gweiddodd mam yn ddigon crac. Does dim ar ôl, cwac, cwac, cwac. Dim un. Mami aeth am dro i'r llyn, traed bach du a phlu bach gwyn. Gweiddodd mam, dewch, cwac, cwac, cwac. Daeth pawb yn ôl pob un wan Jack. O, dyna hwyl yw splasio mewn pwll, on'd yfe? Mae Llwyd a fi'n dwlu ar stori a chân dda. Chi hefyd? O, gwych! Ta-ta ta! Welwn ni chi 'to.